Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна вайн юха цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Нохчийн Республикан бусалба динан урхаллин секретариатан куьйгалхо Оздемиров Валид. Марша вогӀийла хьо, Валид. Дела марша вогӀийла. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна къамелехь дакъалаца варна. Таханлера хьан программа лерина ю Россин турпалхочу, Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу регионан юкъараллин фондан 20 шо кхачарна. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин беркате гӀуллакхаш сийлахь некъ дӀакхоьхьуш ю-кх цуьнан цӀарах йолу регионан юкъараллин фонд, шен коьртехь Кадырова Аймани Несиевна а йолуш. 20 шо ду фонд беркате некъ беш, гӀийлачарна, мискачарна гӀо деш схьайогӀуш йолу. Суна ца хуучарна хаийта а лаьа, дицделлачарна дагадаийта а лаьа, ша и фонд йиллина 2004-чу шеран асар-беттан 28-чу дийнахь. Фондан президент йолчу Аймани Несиевнас леррина тидам тӀебахуьйту юкъаралла ийманехь, оьзда гӀиллакхе, эхь-бехк долуш кхиорна. И шадерг вайн дан йиш хир ю, вайн къона чкъор динан гурашкахь кхуьуш делахь. Оцу Ӏалашонца фондан аьтто белира Нохчийчохь маьждигаш дайта, доьхнарш меттахӀиттайта. Оцу мехалчу балхах, Валид, тахана ахь дийца луур дара-кх суна. Вайна хууш ду-кх, хӀокху 20 шарахь оцу фондо деш долу дика гӀуллакхаш вайн мехкал арадевлла дукха хан ю-кх. Вайна ма-хаъара, Макка, вай шиъ тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай Нохчийчуьра хьал гӀийла дара, Нохчийчуьра хьал чӀогӀа тиша дара. ТӀаккха дуккха а ярташ яра, маьждигехь а, юртахь а дуккха а ярташ яра, рузбан маьждиг доцуш а яра. ТӀаккха рузбан маьждиг доьхна долуш, тада дезаш, и тада нахехь аьтту боцуш, нехан аьтту боцуш, гӀора доцуш, таро йоцуш маьждигаш а дара вайна ма-хаъара. ТӀаккха вайна дагадогӀуш, юртахь маьждиг дечу хенахь, юрто ахча тосуш, тӀаккха дехьа-сехьа орца доьхуш, тӀаккха цӀа дӀадолийча, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь и маьждиг чекхдолуш доцуш, дехьа-сехьа орца доьхуш, поэтапно цӀа бух буттуш, юха пенаш хьаладуттуш, юха цхьа шо даьлча тхов туьллуш, юха чохь цхьа белхаш беш, юха ур-атталла цӀа тохабелла, оцу маьждиг чу дийнна куза билла аьтту боцуш, цхьаццанхьа кузанаш хьадахьаш, дукха хала деш дара наха маьждиг. ХӀинца Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах вай Аймани Несиевна коьртехь йолуш, вай йолуш йолчу вай фондо кхоьллинчу дуьйна схьа 304 маьждиг ду вай дина. Фондан цӀарах 304 маьждиг дина. И маьждигаш рузбан маьждигаш ду, уьш даккхий маьждигаш ду, уьш нехан ницкъаца далур долуш маьждигаш дацара. Вай паччахь орцах ца ваьлча, вай паччахьо шен комаьршо ца йича, вайга адамийн хьекъалехь вайга далур долуш маьждигаш дац и маьждигаш. Уьш даккхий маьждигаш ду. ТӀаккха вай цӀахь дина а ца Ӏаш, и маьждигаш дозанал арахьа а дина, кхечу пачхьалкхашкахь а дина, Израилехь а дина, ГӀирмехь а дина, Ярославлехь а дина, дозанал арахьа а дина. Иштта вайна, вай фондан цӀарах дина ала, вай паччахьан цӀе а йоккхуш, вай нохчийн цӀе а йоккхуш, вай дина ала, вай тӀаьхьарчу тӀаьхьенна юьхькӀам болуш, тӀаккха дозанал арахьа дина иштта маьждигаш, вай цӀахь дина а ца Ӏаш. Цул сов а, Макка, и дина маьждигаш доцурш, дисина маьждигаш. ХӀора юртахь, шай-шай юртахь долу нахана дика хаьа, 1100 сов маьждиг вай паччахьан куьг кхаьчна ду, массо а маьждиг. Реконструкци шина ду. Реконструкци аьлча, и цхьа дай хеттарло, и цхьаболчарна цхьа кира басар боху санна, дера дац. Реконструкци, кораш хуьйцуш, неӀарш хуьйцуш, цхьадолу оганаш охьатохий, кхин жима шордеш маьждиг, тхов хуьйцуш, тӀаккха прилегающий территори таеш, дукха харжанаш цхьадолу маьждиг-м, и дан а доцуш, цуьнан метта керла хьалдинехьара гӀоли а хир долуш аьлла хеташ, харж ярехьа, дукха онда харжанаш йина дукха маьждигаш ду вай, 1000 сов маьждиг ду. ТӀаккха шен бух тӀера хьалдина маьждиг доцурш, 1000 сов маьждиг вай реконструкци йина ду. Иза онда белхаш бу царна тӀехь бинарш. Доккха терахь ду. И доккха терахь ду. Иза боккъала хӀинца хьалакхиъна долу чкъуран вай хӀара керла Нохчийчоь эр ду-кх вай, дӀайолаеллачул тӀаьхьа, с 2000-х годов, тӀаккха оцу хенан дуьйна схьа дуьнен чу даьллачу чкъуран-м хьалха а хӀара даккхий ниӀматаш хьоьгуш вай Ӏийна моьттуш хила тарло царна, къаьсттина хӀара къамел вай хӀинца йолчу кегийчу нехан чкъуре ду хӀара къамел. ХӀара бакъ дац, иштта хилла дац хӀара. Нахана иштта хила деза моьттуш хир ду, цхьана а меттехь, цхьана а пачхьалкхехь бац хӀара болх. Вай ДегӀастан чохь, Нохчийчохь, вай паччахьо хьоьгуш долу къа маьждигаш тӀехь, Макка оцу маьждигашал сов вайна школа-хьафизаш хьахила луур ду. Вай махкахь бархӀ школа-хьафиз а ю, тӀаккха массо а кепара дуьнен чохь болуш болчу аьттонна ладоьгӀча, цхьана а дена, оьрсийн маттахь аьлча, уступать деш йоцуш, ша гӀоли яцахь. Дуккха а Ӏеламнах хилла меттигаш ю хьуна уьш, тӀаккха дуккха а, тӀаккха Къуръан тӀехь къахьоьгуш болу, школа-хьафизашкахь болу нах хьошалгӀа баьхкина, уьш хьаьвсина, тӀаккха цара лаккхара мах хадийна, дукха исбаьхьа, хазаллица хаза йолуш, тӀаккха берашна аьтту барехь массо а кепара аьтту бина йолуш, шайн кертахь, тӀаккха царна, оьрсийн маттахь аьлча, заниматься дан могушаллица къахьега меттиг йолуш, садоӀа меттиг йолуш, юучунца, молчунца, лаккхара тӀегӀан тӀехь Ӏалашдеш долуш бераш, тӀедухучунца, куга духучунца беш аьтту болуш, исбаьхьа меттигаш ю-кх, исбаьхьа меттигаш ю-кх. Цигахь хуьлу массо а хьелаш ду-кх. Массо а кепара, боккъал бакъдерг дийцича, Ӏамош дерг Къуръан хилча, дуьненна а, эхартанна а хьалуш пайда а хилча, диканиг яа а, мала а хилча, массо а кепара царна тӀехь, царна еш терго а хилча, цӀахьчул а гӀоли аьттонаш болу школа-хьафизаш ю-кх вай. Оцу хьафиз-школашкахь 1000 сов мутаӀелам Къуръан Ӏамийна ара а бевлла, тӀаккха 600-700 герга мутаӀелам хӀинца доьшуш, хӀинца таханлерчу дийнахь Ӏамош, къахьоьгуш бераш ду-кх вай цигахь. Тахана иштта вай дийца йиш ю оцу фондан рогӀерчу мехалчу балхах лаьцна, меттахӀиттийна иттаннаш, хӀора юьртахь бохург санна, зерташ. Ма доккха хӀума ду иза. Вайн дагадогӀу, Валид, хьалха оцу зерате боьдуш болу некъ ца хилар, тӀеваха мегаш догӀа деача шаберг хатбале. Шаьш и зерташ дацара дӀогара цхьа баш тодина а, тахана хьо муьлххачу юрта вахча а, мел хаза тодина, ма хаза куьг тоьхна ду и зерташ. Ахь дика хьахади иза, Макка, Дела реза хуьлда хьуна дагадехна. Вай махкахь 130 зерат ду. Цхьа зерат дац царах вай паччахь куьг кхачаза. Вай мехкан нана Аймани-Хьаьжа, цо цигахь куьг Ӏоттийтаза, тӀаккха основательно тадинарш ду, реконструкци йинарш ду, тӀаккха некъ тобинарш, прилегающий территориш тайина, дан дезаш долу хӀума шадерг дина лаьтташ ду вай зерташ. Мичча меттера вайна бехке хьаша да веача, Делан гергарчу нахаца, вай гергарло дуй хуур долуш, тӀаккха Делан гергарчу нахаца, тӀаккха вай бала хилар, вай оцу меттиг дола деш хилар хьанна а хуур долуш, тӀаккха вайна боккха юьхькӀам болуша, вайна тӀера дӀа а эцна доккха дукъ ду паччахьо, хӀунда аьлча цхьа меттиг вай паччахьо таяза, куьг Ӏоттаза йитина яц. ДӀавахана меттиг тӀевоьдийла йолуш, машен дӀахӀоттойла йолуш, гӀаш тӀевоьдийла йолуш, тӀаккха массо а агӀора дан дезаш дерг дина лаьтташ ду вай зерташ. Иштта вай массо а тешаш хилира, Валид, дукха хан йоццуш, оцу фондо доккха гӀуллакх дира-кх шуна динан урхаллехь къахьоьгуш болчу нахана машенаш яларца, уьш терахьца вай билгалъяьхча 309 ю. ХӀинца юьртахь имамаш бу-кх вай къахьоьгуш, царна лерина яра-кх уьш. Макка, нийса боху ахь, иза 309 машен яра, тӀаккха вай махкахь волчу 309 имаман лерина яра уьш. Вай паччахьа бусалба динца, бусалба нахаца, Ӏеламнахаца шен гергарло хиларе терра, шен да, тӀаккха шен дай Ӏеламнах хиларе терра, шен динца, Ӏилманца шен гергарло а долу дела, шен бала а болу дела, вай махкахь волуш волчу 309 имаман цо лерина дина совгӀат дара иза. Вайн ма-хаъара, имамаша, тӀаккха машенаш ийа, я кел-кел машенаш хийца аьтту болуш нах царна юкъахь дукха бац. Нехан гӀуллакхана, нехан хьаштана лаьтташ бу уьш, де а доцуш, буьйса а йоцуш. И шена хааре терра, Ӏеламнехан имамаший, церан болх, церан некъ шена бовзаре терра, вай паччахьо царна аьттонна, тӀаккха нехан хьаштана, баха а, бахка а, нахана уьш карош хилийта, нахана юха а тӀаккха совгӀаташ царна динехь, нехан хьаштана, баха а, бахка а церан аьтту хилийта, церан гӀуллакх хир долуш, нахана а гӀуллакх хир долуш, вай паччахьо иза бина ларам бара иза, бина церан лерам бара иза, веза хила волчу Дала цуьнан дагахь долчу хӀуманна тӀера, шен дена а тӀера, нанна а тӀера, тӀаккха вай махкана а тӀера Дала цуьнан къобал сагӀа а йойла уьш. Суна схьахетарехь, массо а бусалба стеган уггаре а коьрта лаам бу кху дахарехь сийлахьчу Макке, нуьречу Мединате вахар. Баккъалла а ма доккха гӀо ду-кх Аймани Нисиевн коьртехь йолчу фондо оцу хьокъехь лоцуш дерг. Вайн Нохчийчуьра бахархой хилла ца Ӏаш, луларчу Къилбаседа Кавказера бусалбанаш хьаьрцӀа бахийтуш гӀо доккху оцу фондо. Терахьца билгалдехча, хӀокху 20 шарахь ма дукха хир ду церан терахь. Бакъ ду иза, Макка. Вай фонд кхоьллинчу дуьйна схьа, тӀаккха вай мехкан коьртехь а йолуша, гӀийла-гӀийла верг, миска-миска верг, тӀаккха хьажин цӀа 5000 стаг, хьажин цӀа вахийтина фонд цӀарах. 1000 сов стаг Ӏумрате аьлла вахийтина. ТӀаккха иза мел боккха болх бу хьуна аьлча, иза дийцина вера олуш боккха болх бу, шен велла дӀаваллалц цига ваха аьтту ца болуш, и даьхни гӀовгӀаш ца кхеташ, дукха нах дӀабевлла вай. ТӀаккха массеран а бац цига баха аьтту. ТӀаккха вай фонд цӀарах, тӀаккха фонд кхоьллинчу дуьйна схьа, вай ма-аллара, 5000 стаг хьажин цӀа а вахана, 1000 сов стаг Ӏумрате а вахийтина. Иза 6000 сов стаг хьаж-Ӏумрат лерча фонд цӀарах хьаж цӀа вахана веана. Хьажин цӀа нах бахийтар сов, цига боьлхуш болчу нехан кара гӀийла нах, миска нах бу уьш бохучу берш, дуккхаза а хийлаза, кара сом, цхьа сом аьлча, 500 доллар, 1000 долларш, хийлаза ахча а делла, бахийтар сов. ХӀунда аьлча цига дӀавахарх ца тоьа, цигахь яа а еза, мала а еза, шен гӀуллакхана дехьа-сехьа вала а веза. И нах дӀабахийтина а ца Ӏаш, церан кара ахча делла а ца Ӏаш, Макка, оцу бухахь долчу хьолан сагатдеш, гостиница гӀоле ерг хилийталаш, дукха гена ма хилийталаш, нахана тӀебаха а, хьабахка а аьтту болуш хилийталаш олуш, массо а агӀор оцу нахана сагатдеш, цигахь долчу хьолан сагатдеш, уьш дӀа а бахана, цӀа баьхкина бовллалц даиман сагатдеш. Кхузахь вай ала йиш ю, Кадыров Айманис боккха тидам тӀебахуьйту гӀурбанаш дайтарна. Цо шен комаьршалла гойту оцу деношкахь луларчу республикерчу бусалбанашна. Иштта кхузахь билгалдаккха деза Дала вайна белла болу мархан бутт. Оцу мархан баттахь оцу фондан комаьршалла совйоху гуттара а санна, и марханаш дастуьйтуш, мел доккха дакъа лоцу цо. Макка, чӀогӀа дика хаттар ду ахь динарг, Дела реза хуьлда хьуна. Бакъ ду иза. ГӀурбан баттахь вай мехкан нанас, вай паччахьо гӀийлачуьнга, мискачуьнга гӀурба дайта, гӀурба дечарах уьш хьоьгур боцуш, тӀаккха уьш церан аьтту бацара аьлла, уьш гӀурба ца дуьсуш, уьш ца буьтуш, хийла эзарнашкахь дена, хӀокху шерашкахь, хӀокху дӀаихначу шерашкахь эзарнашкахь нахана гӀурбанна аьтту бина фондо. Вай цӀахь бина болуш болу аьттонал сов, юха оцу хьажин цӀа юха доьлху вай. ДогӀу дӀадаханчу шерашкахь 10 эзарнаш гӀурбанаш дайтина паччахьо. Цигахь йина йолуш йолу Ӏамал 100 эзар са йолуш ю, Маккахь йина йолу Ӏамал 100 эзар са йолуш ю. Вай паччахьо, вай ма-аллара, хӀокху дӀаиханчу шерашкахь 10 эзарнаш гӀурбанаш дайтина хӀора шарахь дойтуш. Иза боккха болх бу, цуьнан барам, цуьнан ял вайна йийца хуур доцуш оццул боккха болх бу иза. ХӀунда аьлча Макки чохь, Макки хьарамехь ахь дина долуш долу цхьа дика хӀума, дина долуш долу цхьа ламаз 100 эзар са долуш ду, иштта са йолуш ю муьлхха а Ӏамал. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа а дойла цунна уьш. 20 шо иза бакъалла кӀеззиг хан яц. Дуьнен чохь дуккха а ю фондаш. Хир ю уьш оцу кехаташ тӀехь тайп-тайпана цӀераш йолуш. Кхузахь вай ала йиш ю-кх. Яц Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд санна, хӀора дийнахь шен комаьршаллин куьг дӀакховдийна фондаш-м. ХӀокху 20 шарахь фондо мел бинчу балхах, дикачу гӀуллакхех даьхначу сагӀанех вай дийцина девр дац. И дийца вайна хӀара цхьа передача а, 10 передача а тоьар яц-кх, Валид. Россин турпалхочу, Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу юкъараллин фондо деш долу гӀуллакхаш дийцина девр дац-кх вай тахана. Уьш бӀаьрла гӀуллакхаш ду, уьш вайн хӀоранна а гуш ду, хӀора дийнахь а. Уьш вай дийца дезаш ду, уьш вайн эсехь латта дезаш ду. ТӀекхуьучу тӀаьхьенашна а царах лаьцна вай дийца дезаш ду, хӀунда аьлча оццу барамехь гӀуллакх деш, ас лакхахь билгал ма-даккхара, дуьнен чохь цхьа а фонд яц. Валид, ахь билгалдаьккхира иза, оцу фондан беркате куьг ца кхочуш, цхьа а пачхьалкх юй те аьлла хӀокху дуьнен чохь, оццул даккхий ду-кх цо деш долу дика гӀуллакхаш. Цара иштта тидам тӀебахуьйту-кх массо а сферашкахь хьанал къахьоьгуш болчу белхахошна а. СовгӀаташ до цара, ахчанца до, чуваха меттиг яцчарна хӀусамаш ло. Оцу дикачу гӀуллакхийн тешаш ду-кх вай. Уггаре а коьртаниг кхин цхьа хӀума а ду суна билгалдаккха лууш. Оцу фондо деш долу гӀо цомгучарна, заьӀапчу нахана. Кхузахь ала деза, мел дуккха дакъа ду фондо лоцуш дерг, хӀинца тахана Украинехь дӀахьош леррина операци ю-кх. Вай нохчийн къоман бахьой бу цигахь дакъа лоцуш. Дала могуш-маьрша лелабойла уьш цигахь. Юучуьнца, молчуьнца, медицински гӀирс цу фондо деш, цара лоцуш дерг доккха гӀо ду цигахь. Вай ма-аллара, Макка, вай махкахьа фонд йолаелчхьана, и 300 сов маьждиг дарал сов, тӀаккха 1100 маьждиг сов маьждига реконструкци ярал сов, таханлерчу дийнахь деш лаьтташ 124 маьждиг ду. Дукха боккха болх бу фондо дӀахьош болу болх оцу дин агӀор направленехь эр ду-кх вай. Дукха боккха болх бу дӀахьош берг. Цуьнан сая хуур долуш, ша Дела ша воцург, цхьана а дерг сая лур йоцуш, Веза хила волчу Дала шен дуьхьа дойла иза. Дала къобал дойла иза, Веза хила волчу Дала. Оцу фондо деш долу гӀуллакхаш вай дийцина дойр дац, вай хьахийнарг кӀезиг бен дац, вайн дагадогӀучохь кӀезиг хӀума ду вай хьахдинарг, иза вай направленехь дерг бен дац. Дина агӀор деш долу гӀо, дина агӀор деш долу гӀуллакхаш ду вай хьахдинарш. ТӀаккха и доцурш Минздрав направление, муьлхха а направление хьалоцу-кх вай. Муьлхха а направленехь фондо дакъа лоцуш доцуш направление а яц вайн ма-хаъара. Веза хила волчу Дала вай махкахь, вай махкал арахьа, вай гӀийлачу нахана, мискачу нахана, тӀаккха вай паччахьо, вай мехкан нанас мел лаьцна долуш долу гӀо, мел делла долуш долу сагӀа Дала къобал дойла иза. Вай паччахьна, вай мехкан нанна дагахь мел долуш долчу хӀуманна тӀера Дала тӀаьхье беркате йойла. Валид, мел халахеташ делахь хьо программе яла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца хӀокху цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Ас лакхахь билгал ма-даккхара, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо дина и даккхий, и дика гӀуллакхаш дийца хӀара цхьа программа, иттех программа тоьар яц-кх. Баркалла хьуна программехь дакъалацарна. Дела реза хуьлда шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхайкхарна Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программе яла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха дагадаийта, тахана вай къамелехь дакъа лоцуш вара Нохчийн Республикан бусалба динан урхаллин секретариатан куьйгалхо Оздемиров Валид. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.